Arkadaşlar bu dalından yeni kopmuş bir elma. Hep videolarda izliyoruz böyle bıçaktan sıyırırlar. Bak bu muma batırılmış bilmem ne gibi işte kanserojen madde derler. Bu gayet doğal. Yani hiçbir fabrikaya girmemiş dalından yeni kopmuş bir elma. Bakın. İlacı yok, bir Yani şey yok. ilaçlanmamış, hiçbir şekilde ilaçlanmamış. Bunda da aynı şekilde gördüğünüz gibi bakın sıyırıyoruz. Gördüğünüz gibi aynı şekilde keratin mi artık ne maddeyse çıkıyor. Yani bu elmanın kendi doğal malzemesi, doğal maddesi, kendi ürettiği, kendinden kaynaklanan bir şey. O yüzden böyle şeylere, diğer videolara inanmayın. Teşekkür ederim.